hófi í kvöld verða svolítið sérstakir tónleikar sem að bera yfirskriftina Ómur sálarinnar. Nú, enga til mín komin hún Þorgerður Anna Björnsdóttir frá Konfúsíusar stofnun Norðurlands. Þetta þungubrjótur. Já, þetta svolítið þungubrjótur. Hún heitir Konfúsíusar stofnunni Norðurljós. Norðurljós. Og við Háskóla Íslands. Þetta svona tungumála og menningarstofnun sem að býður upp á kennslu í kínversku og stendur fyrir ýmsum menningaviðburðum. Eru margir sem að læra kínversku? Já, það nú svolítið margir við háskólan. Svo ég líka farin að kenna kínversku í frístund í nokkrum grunnskólum, svo þetta bara mjög skemmtilegt. Sem svo að þú talar kínversku? Já, ég gerði það. Var ekki erfitt að læra þetta mál? Nei, ekki eins erfitt að fólk heldur. Það sem erfitt að verða góður í að lesa og skrifa. Ég trúa því. Já. En þessi tónleika sem í kvöld, út á hvað ganga þér? Í kvöld verðum við með rosalega sérstaka fallega tónleika. Þar sem að þið fáið að heyra hljóðfærin Tinn og Sjá. Tinn ævafornt kínverskt strengjahljóðfæri með sjö strengjum og alveg samofið inn í kínverska menningu. Og Sjá það sem kallað langflauta eða bambusflauta og spilar undir. Það verður ofslega fallegur samhljómur þar. Og svo verður hún Cecilia mín hérna með okkur og hún ætlar að kynna okkur fyrir þessu og segja okkur frá tónskáldunum og uppruna tónverkana. Svo þetta verður, fær ennþá meiri dýft gegnum það, hennar frásögn. Nú þú fættu uppælinn hér á Akureyri. Já, já. Hvað vakti áhugað þín á Kína? Ég vakti þín alltaf verið mikil tungumálamanneskja. Aftur rosalega gaman að ég læra tungumál og að ferðast og sjá heiminn, kynnast nýrri menningu, framandi menningu. Svo það var eiginlega það sem að kveikti neistan. Og það var ekki aftur snúið. Það var ekki aftur snúið. Og gaman að vinna þessu verkefni að svona reyna að styrkja tengslin á milli Íslands og Kína. Já, þetta bara æðislegt. Mikið lukka og það nýtist mér rosa vel að ég bjó í Svíþjóð þegar ég var lítil. Og maður alltaf að nota sænskuna inn á milli sko. Það var þannig sem við Cecilia komst í samband því að hún frá Svíþjóð og mikill Kína fræðingur. Var sjálf í Kína að læra á þetta forna hljóðfæri og læra málið 1961 og 2. Þá var hún aldrei miklir umróta tímar í Kína. Og þessi samskipti milli þjóðana, það er sókn. Já, það er það, vissulega. Nú, já, sé góði gestur sem með þér er. Já. Hún þekkir söguna á bakvið tóndæmi sem þið ætla að sína okkur hljóðfæri sem spilaður. Hún Cecilia, hún ætlar að kynna okkur aðeins fyrir sig. If you would tell us a little bit about the music they are going to perform, it would be interesting. It's very old music. The Qin instrument, the long sitar, it's about 3,000 years old. And in the beginning, it was the magicians, the shamans, who used it when they wanted to get contact with the gods of nature. And then it became the instrument of the educated elite. So everybody who had studied, could read and write, also had to play the guqin, because it was so central in both the Confucianist and the Taoist philosophies, and you had to be able to say, Confucius said, every educated person must play the guqin. And so since then, it has been the educated elite who has take care of this instrument, and now it's a surge of interest after the last, say, 10 years. Everybody in China, every educated person, they would like to learn how to play it. Because during many years, China was isolated from the rest of the world, when the United States didn't want to have a contact with them, and there was a kind of blockade against them. And then when in 79 and 80, when at last they could get in contact with the Western world, every Western opera and every Western rock music went in its genes and everything. Now, after 30 years, they say, well, we do have a culture of our own, and it's much older than the American one. Their culture is 200-300 years old. Ours is 2,000-3,000 years old. And so everybody is now beginning to play the guqin again. And it's very central in the ideology, or the cultural ideology, so to say, extremely popular
poems have written about it, and your music have been written to poems. So this is integrated and very close connection between music, poetry, drama, and history. Mm. Thank you very much. Thank you. Nice to meet you. Very nice. Þá nokkuð hana eftir heldur hún að hlusta á kínverskt tóndæmi? Já. Maybe you will tell us the name of the piece that they will play for us. Yes, it's called Yangoan Sandie. Three variations on parting, a farewell poem. It's written, the poem is written in 700 and by a very famous poet, and it tells about a person he's going to take farewell of. He has been ordered to go up to the deserts and become an administrator for the emperor there. And the poem reads approximately like this. The light rain has fallen over the dust of the city of Weichong. Now the trees close to the inn are still green and fresh. Please come, let's take a glass of wine. When you have entered the Yangoan Pass, there are no friends. Nú tónleikarnir í kvöld, hvenær hefjast þeir? Þeir hefjast klukkan 8, það frítt inn og allir hjartanlega velkomnir. Ókeypis inn? Já. Erum þá ekki bara að hvetja Akureyringa til að kynna sér kínverska tónlist? Endilega, allir að mæta. Það verður alveg frábært. Nú skal kynnast á þetta tóndæmi. Já, kveðju lagið. Takk fyrir komuna. Takk fyrir Gísli. Takk fyrir komuna.